Dia seorang muna majakon songon hatang itu cuma tutulong nami titimban itu apa gorang-gorang mau pengaruhna oh itu saja tupak nami siang sulit pengurus bunga pengurus ni karier dohot perangkat dohot maujana balap juga dana ma di Hamuna jadi hulala songon lima hata saat apa ataupun di bunga pengurus bunga maujana jadi sisa hata nama amin dan seluruh jadi mulai mah upasan mah tu sudah terungkap jalan sama musik tu dengan nami saulau mereka tu musik nomor tu sih saya mamang mamimpin udah tahu dan umur dapat cita-cita di rumah munah asal bapak nomor hantu tibu dada tapi rupiah rumah orang sangat macam lo abang siap kamu rasa lima bangunan dor ngomong sekian nama mati ya kalimat tu apa jadi asal nama bagi kita aruf lagu selagu oke amak kabar telepon pas aruf lo selagu dong aina moting do nama teh terus kamu kesehatan ban kesehatan yang bermusik kesehatan hasatan mabek kamu hasatan si semua orang ini iya Totong song-song kami hula-hulamu marga sibuan perjodoh madok mulia dan tubuh harta debata alahu bagi dihutan itu toh songon tertib acara tahi hopar tupang duati merdana ko dekat alanya tama dohra pamau natin to mata perdengar bahasa tutuhi taro sumak kapi songon dia pada dan ulau ni alai di batas zaho batu tong na batu sosa alani dohra nami mah tuhan muna pinopar ni botongku saluhuna sihahan sahat tunilina lumanaking magatisori aka hulamu pasahaton aka hata paso-paso hata boda asa dum tatarugonan non ibotokon marlagi-lagi sini asa tongtong mahamu say di paso-paso Tuhan moroso masya kami mga Tuhan mo pangapon kolan hatan itu tuwi dengan dokot tutumay na dulot kiwoy na lodot akhata nauli akhata boda saya unang mamoba saya unang mamoba lima tutu asa tumani 10 itu mah tumani 10 ado akhata paso-paso nang nilio na karaja hula-hula bueno muna may martongani jabu lima tutu asa sulu saha matuwatian nung masaha ulauta sa urmatuan ni botokon di hamuna keluarga ni menggolan saha masa panggabian saat manang perhorasan aku kamu mana uli sauri kamu mah nadingan hupasaha matuhan Raja nami oma pangapinta sa luna dia mataraja na tasolimba dan dia nalulu na makahulong kami manifestation na sugo sa tubot naryo Budalo kami do siya nakagugu pikiran boda na nakatanyang muna naong taruli kami poparan nilay naon daftar balos kami ang giyot masong ang Panginoon mo na loho tidebaran kami suat dia karohan kami asaboy kami sana dito matuman ni keluarga tanto mobil di poparan nilay naon Hamudo raja nami tulang ng pasahatog ko day ang giyot matuboy dito matuman na sida gabi po din tulangi nasa tarhalupa siya kami ay batus ay matulad berbila siya batu pero may tabu-tabu at apaso na uli ng pinasahan uli kami buwan kami may martongan ni Jabu asa tuntun na nuhut tiyo-tiyo na dorote at apaso na pinasahan uli kami doon gabi sa unang manguba sa unang mamose sa hanggang soto tilog ito bertiyak
Asih rohani Tuhan dari kita mangulu saham kita tumpang kabian doa marasa. Jadi soni baradarami kamu masih dagaronon asa hubung kami barhide duduk Tuhan kami itu Tuhan di bawah nami. Ima dihamu keluarga besar ni Batokpo. Natugutan ni mahuhehe siap Tuhan ibagat sija karono bela cabi itu no ay nak ma dihamu kung gabi ang duho karawasan. Tuhan kana jaga abo naman. Betul tu. Kunari huhehe man mo siya sa kamu makapasong Tuhan ibagat. Kami macam lah horas. Dibuat jo kursi. Dia akan waktu lagi mengangkat nama mutu yang kompak. Amang partner kami. Asa hubung kami tua untuk jago. Asa tok mengasih roh hampir dah mana obat. Jadi dong. Okay, bulo na ngang neng mangmayong matapos. Ya, udah. Bergati. Nggak beda itu udah. Isa ring mangumapong na. Okay, ring mansana may. Iya. Jadi asa sikop bunga marah alana pastor ta ngatarpay ma di gereja. Iya. Jadi tapuji Tuhan ta tabuka ma ulang tahun, tatutup ma ulang tahun, marente kita. Marente kita sa nomor 378. Di Portibion gog do sitonon say na susaro toto. Di Portibion gog do sitonon say na susaro toto. Ido jambar mi hoa jormaon ala pardosaon mi. Ido jambar mi dong jupang tikimi tibudo salpu. Alani hatom maholau tu Yesus molonai sonanton di.
palayan pamatang mupe ngali jumpa tading dosude arta holongan sirang sotar tiopi Pinarsiptami tibugota alanya top malahu tu Yesus molonaing sonang tombi Di bagasan ngorni amadot anak doto di porbadia. Amin. Sayang giat ma di batang ama muali nasa pakirimon mangalihon apul-apul na sumurung tuhita salurutna saunari saat roti salileng-ileng amule kadongan na hinaholongan di bagasan hapos siyaw do tapay maima Jesus Kristus Ima Tuhata Pau-pau na do daging ka naleaw gabi dosod daging na nasangapi di bagasan pagkrimonon tabuang masaw nari inata nataholong yon tu gereja di bagasan gereja itu ibana diain gabi anak ni debata mar hiti-hiti patidio jala diari perpudi ni dongato laos tapaborhat maibana sian bagas joroi laho bongot tu bagas joroni di bata ima Yerusalem nama notongi abone kadongan mardongat tangiang saunari aborhat utama inata holongyo tu inanan nana perpudi asa Maria dia ibana di homulo na manutongi Rosiado hita di Kristus naing mati humopok hita jalan naong hehe laho pasahaton hanguluan na baru wakka na Rosia asa tamadala polin ibana bongo tu hanguluan na manutongi tapi bismay mana ibana marhite ay na bariyon Roma ho saunari hamuak ka suru-suruan Roma hamuak ka na badia Tomu-tomu jala udur hon ma inanami opuseri hasibuanon Ujolo ni Kristus Tuhan nami Amin. Saya dijakon Kristus maho ibana dono majauho saya dia maaf ka suru-suruan mabuat jala mangiring-irik ko sahat tuapuan ni si Abraham. Amin. Tuhan, lehon ma peradianan na manoko, dala sayang dia mahatironmu manodangi ibana. Amin. Alerus na burhasiwan, siyang mahusian hami, bongot mahusian tutam, jala bongot matuhuta na bandiyay, imahuta Jerusalem, nama motong, tinggal marura pertanisanon, jala halasong matano na pinar bagabagay, sa akro, sa leleng na, amin. Ibagasan mo niya madot, anak lot, o di badia, amin. Ditutup mabatang maritim.
asa tabi ku gereja. Mariandesia nomor 365. 365.
di bagasan warnia manota naroto di porbaria. Aku goni tuata Yesus Kristus tolong ngani debata. Dohot parsa orang ikut di porbaria mah mandongani hamu saludna. Kadang denang kita saludna terlumu bima keluarga na marhabot niroha. Rak kita marpungu di sore harion naing mangido asi nirohani debata ima tudongata nang maju dari kita anggia sudena tangiang no tabe nasihat kita na pungun laingon na patadahon holong nirohata boy tolak paniakon do niroha jalahut pahoton hapon syafta alas kita selalu nama kirim ikon naik pajupang nuse kita do dongat tahun di bagasan ni mata ima surgu asonangani selanita pada nirohata maritin nama nokoti akalusata. Tuhan Yesus Kristus nunganilah ko hamatean songon salah jolma ala di pabaki amayo ho di bagasan studi kurbadian. Ale Tuhan asiro hamdi hami. Ale Tuhan asiro hamdi hami. Bodoh hanguluan doha heon menangisin aprosia torup hamu gabi dapotan hanguluan nama notong doi. Ale Kristus asiro hamdi hami. Ale Kristus asiro hamdi hami. Rodoho di bagasan hamuliaon lau pasadaon hami sudah jorma di bagasan harajomi. Ale Tuhan asiro hamdi hami. Ale Tuhan asiro hamdi hami. Saya merasi roha maribata nasun hina gogo di kita. Jadi saya bana maka dosata. Jalan togu mahita Tuhan luan nama notong. Matang yang mahita. Ale di bata ama mual ni parasi rohaun. Dohot pengapulan. Dia kuro tuhami asik dohot kolongmu. Naso namar namito. Dunga di bahu hamatean nagulabi. Gabe songon parbisar ni mata ni hari. Ala ni haheon ni anakmu namar muliai. Salini mangiro mahami tuho. Anggia ma. Akasi sohot ni namodingon. Boy tolak majakon. Dok ni rohao di bagasan hagugom. Asabuin nasida pasautun hapor siaon. Hupa kirimon ni nasida tulopamu. Mariti Yesus Kristus. Tuhan nami. Nama ngulu nada totong. Dori selele ni lele na. Tatangihon hatani debata. Hatani debata na nienet sian habisuhon ni si Salomo. Alay anggo halak partigori tung tinupe na sida mate marhasunangat do. Aidang alani gajang ni umur ubahen na sangap na tua-tua. Jala alani godang ni etongan ni taon na alay namar bisuk di pasangap halak doi dos songon nama tua. Jala haburjuon dos doi dohot umur na gajang. Torok do halak napasonak roha ni debata. Jala na hinaholongan ni debata. Jala molo tinggal di tonga-tonga niak kaparjahat do nasida. Manigor di papida do. Manigor ditakut do nasida asa unang sanga dipaubah hajahatoni rohana sida. Unang sanga ditipu hajahatoni nguluna. Ay panarik ni hajahaton boydo manutupi nadenggan jalan na dirajaon ni hagiot na manigay pikiran na tiur.
Alai masai dinggado na burjui ditiki na jepek. Dos doi doho tiki na gajang. Alana nungalas ni rohani Tuhani marnida harowana. Alani i tibudo na sida dibuat sian tonga-tonga niaka parjahati. Alai nangpe di ida zolmai dang dia tusina sida. Jala dang dipamasuk turohana. Napi nasu pasu jala dia asi ide batado. Akka napi nilitna jala na tong do di parrohahon naba dia nai songonima ata di pakulingi de batahita di opason. Mau tema di bata. Di sadatiki nina Jesus ma tuaka sisiana unang ma bosaro hamuna Porsea mahamu di debata jala Porsea mahamu diau torok doinganan di bagas nidama out sosongot out soi donok kuma tuhamu nalao doau mangaradi inganan dihamu jalalau peau mangaradi inganan dihamu saya mulak doau mangalap hamu asarap hamu do tahu jala di foto hamu do dalan tuinganan si tokotoki dungin na si Thomas madu Yesus dan foto hami manang tu dia wala wali Tuhan jala sia dia ma botol nami dalani gawe ilo Yesus ma tuibana auru dalani dohot kasih Tuhan dohot hangoluan dan adong nasa tua mai anggoso mahitiau Martua majolan amanani hon hatani debata jalan aulo mangula hosa hamaguan nobalga ima molo mate kita gudang na mate di bangsa dirita ditiki na mangulu kita kadang mangudai terlalu keluarga okuate guarina okuserina o jempura so
Buasa bui betu gereja. Dan tiga-tiga jolong bui betu gereja. Buasa mah oposisi naon bui betu gereja. Nang pedang gajah berbeda gini budak dan inaho. Ya, anak tahu dia lebih disuruh memang lebih khususnya keluarga. Alai mulai naon situtung do si horohana tu gereja dan mulai nomor mulu sehat ida naon dak tiada ngidigo gereja jadi hari minggu imam jadi imam sada asa bui ibu tu gereja kadang dokter nak kaning sepanjang perjalanan mulai seperdagangan satu sot kan alani bagak dalam muno kan kubayang kumma oposisi naon nanti kubayang kumma mulai masuk tol kan mulai masuk tol kan ada dokter bakto berarti oposisi naon nanti masuk tuh gerjur tarsongot neng masuk tol mah maka Indonesia sudah kani unang mabasaro ramuna ina Jesus kukdo torok do inganan di bagas nidama dan alani gajam di umur dan alani torok di uban uban na sangat jolma uban na sangat na dua-dua kan alai di batado nama. Jadi kadang dok dainang kita salutna na pengunuhan iso kita siap hajol maut tutudo marduk niroga lungun rohata di pamorting ni dongato na balagi ma stasi besar majawa alana si pata riting doinang on jadi kadang dok dainang kamu selalu na terlumbo di keluarga teladan ni inangon makarot na kanay hamagoan nobel gadi hita ima dan alani hamate ya dah alay gudang na mati di bangsa dirita ditiki mangulu nobe masih benar hamagoan nobel kan jadi itu so ni musim mga di wajib ma panginuman dio ma musim mau liate di pasar ama itu kasisian na di dok jalo hamu sudah mahamu minum sianon ma panginuman nama si mudarku mudar perpadanan di padane baru jalan nama notong na sion kumoko kamu dona toro baik hasa sa didusa so ni mau lo kamu beparning mo tatia Umma pamusatan nilu parsaulian na hina porseyani. Imaroti hanguluan do panginuman kalua onon. Malumali ati do kami, alanong nalipat ako kami, jom-jom di depan mula mahalari julung. Kupangiru kami, asa kami ng manjalo dali, do muda, nasun bagi yon. Di pasar itu diperbagi di bangso. Alayaman pasubas mahuri ang nama serak di depan on. Bayan ma, selangkap bahulong nama silawan di ayam do pos nani Franciscus, kusut naik Cornelius, do sudi mahalari di muriami. Balua ma burung, ima opus rina burun, nong dijo. Tujuh di bagasan panidion nunga mati ibana rado Kristus atau seluas ma ibana hehe rado Kristus kaya palua mana karungan nami akan apa saya harus minum mati di Kristus peradian nasional Jakob manasida kasimarha Jakob manasida di bagasan akuang
Kaliamang sedilah memang hidup sedilah masadot kami marjapa. Dia doa nama nato kakak Santa Maria nasa bubuan Santo Joseph jalan usliha nabadia nato mangulu di bawah sekolong. Seluas mahamidoh memuji pasangan pokok. Marhite di bana rapo di bana laus di bagasan di bana totong dosa tuale di batamana sun hina koko di bagasa kesanan to di porbadia nasa sobado amuliaon saro di saleng ni lelengna. Amen. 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 Tuhan itu mandas dan sehita maritesian hatana laos mengajari hita maritesian penuturioni ade batauna ido alana umbain namaranita mangindehon. Asi mahami jalaleo matuami damen dingulu namyo urupi mari mari dia siniruam anggia totong yesia dosa jala sining siana sahaga uran sayu pai mahami mahajau nai rini dot karo Yesus Kristus si baluami kami hobat turun orang. Ayo Tuhan kami mendudukan bersih kirim. Dami Tuhan.
logi isebera porusaku napasonang rohaki ololo ale tuhaku domanoto dongaki gabe or bupe baketku diramo dihodoi. Alayawan namin nasundinggan di bagasan ulaw na superior hupagiro kami dadalo pasat kami mapagiro nami imahalwaon ki boru opo sering boru boru si nong gino duro kami leong ma gibana sunangan do katuaon na manotong ang giyama kami na makolong ibana jadi diburi ni ari boy pajukpa do ibana di bagasan katuaon na manotong di surgoy mati Yesus Tuhan kami neta toto do disalele ni dalena. Amin. Surah itu begitu, pangurasio lo papahatot dunia. Ada di bata mulai jadi nabulu, manatap, manongkor mawali di bata langit-langitan segini jangan masuk eko. Asal di bata kupak yami, lau bata di dahu apa sionami. Di bata mahiti masuk lebih penguras pagi yang semadi hamio. Jalan di bata komatoto na peso kami salukna sen nasa haramuna lo tak kau tujuan si bolis utul di TV mari tensian pengulasino jalan komatoto ada di bata nama museo salukna hagur itu di pari-pari itu habis limot dan toto bolis ada yang tidak na amin lalu stano ikutu Usai umatuhan ay hanguluan itu na posomon nalabongot ibana Tuhan luan nama notongi. Saya pemainara Elimara. Asa dapotan hanguluan na marhatuaw ni bana rak doakan na badiam na disurgoi. Saya pemainara Elimara. Sian pardangulan akka na bagas jujur au ale Jehova. Sejak tangi homma suara namion. Saya pemainara Elimara. Sian huru oleh Tuhan haron ni hasensian di dosa. Gabi boy kami tolong memuji warmu di bagasan las di roham. Saya pemainara Tuhan. Roma mo sa unari kasurusuruan Roma mo akan na badia. Tumu-tumu jalan lulu madungan nami at tujuh di batan kumipuli. Kali di bata nasun basa. Tubal sa tangan mudo pasat kami. Dungan nami ima upo sa dinabulon ng mutimon. Proses dulu kami rakyat kakak dongan nang mati di basa Kristus. Pahew mo ibana mariti ima Kristusi. Dan di bata mo mulai di kami tuho ala isulina ng uluna nadinggan ditiki ditangong di bayani mangilum kami tuho. Ukat manibana harbangan niyang uluangi. Papatra maru dinitu ibana di bagasan hamulyamu. Enu ngataru kamatayan mati Kristus na mengulu rapat po. Di bagasan kasar itu diperbadian na totong rodi salele ni dalem na amin. Rusna boru hasibuan oppu serina bun. Borak mo tuang uluan na manatongi. Tusurgo hasonangani mabuat tadani hamanangani Kristus di bagasan warniama do anak do di perbadian
Debatana sunhina gogoima, mama sumasuhamu saluhutna. Amma dot ana doto di korbadia. Amen. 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 Sonari nunga sunte unaur tekarisina badion imam misari ke opus rina purut. Nolia memang kiri kata. Tidak seluna rumah keluarga anak misal peawat jam setengah walu di perdagangan dan punya satu tulian oleh partner menol nah membuat dalam manual tulian tertutup do lebih banyak. Sudah dosa naik holong ni rohami haluaon. Di bagasan guarniama dohot anak dohot todi porbadia. Amin. Ali di bata namar huaso jala para siroha di bagasan tanganmu do hanguluon nang hama matian nami posad diri do naman jodongan namion mula tu adupanmu di bagasan do ni roha na empe akon nami ma pamatang na tu tanoman ala di bagasan pakirimon nagok kupay mahami do haheheon na songon Kristus naong parjolo hehe siyan tonga-tonga ni akan na mati at tong say asimaroham ni di buwana ali Tuhan jalajakon maibana di ampunanmu marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus o sendiri nungabongot tu bagasan ha holoman ni hamatian tartanom jala hehe di ari patoluhon upangido hami parbadiay ma hinabboron asa dongan nami opung serina nahuason hami dison
Kehirapo jala mangulu di bagasan hamuliaonmu, roh di saleleng ni leleng na. Amin. Ale opung serina, nunga ditinggal hon hotanon, nunga ditinggal hanu jabuni natorasmu, mangolu maho olat nion di jabuni amatta debata. Rina na hinaholongan, marhite mamambuan tanda hamonangan ni Kristus, say bongot maho tu hanguluan na manotong, di bagasan guar ni ama dohot anak dohot todi porbadia. Amin. Martangiang mahita, tangiang hatopan. Hamu akadongan, tatangihon masonari dongatan nuang pertanom dison. Anggia dijapkon Tuhani ibana di hanguluan dohot hasonangan na totong. Ale Jesus Kristus, nunga di dokoko, au doha heo dohot hangguluan, na mangoluhut persea diau na sotu pamate ibana, sa leleng ni leleng na. Upang idohame matuho, pahehema dongan namion, ima ina na huhaulong ni rohanamion, jala paubama daging na leaon, gabe dosot dagingmu na sangapi. Martangiang mahita, Tuhan tangiang nasi. Ale Jesus Kristus, ditikingolum, ditanoon, olo doho paheheon na mate, atong say marlomoni roha maho, mamasu-masu tudongan namion, hanguluan na manotong. Martangiang mahita, tangiang ma, Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus, marhiti siat padidioni, nunga bedi parbadiaiho, dongan namion, gabe ruas dohot sisianmu, atong say marlomoni roha maho, majakon ibana, nuai tutonga-tonga ni akan pinilit me ngertangiang mahita tangiang ma, Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus, dung mate si Lazarus, ditangi si hodo ibana, say marlomo ni roha maho mga pusi nasa ilu-ilu, siyan si malolong nami. Martangiang mahita, tangiang ma, Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus, ni ojar ni asin ni roham, say dia puli hodo akan namarsak roha, upang idohami tuho, tabay maha porseon nami, dohot pakiromon nami, olong ni roham, anggiat tarapul roha nami, martangiang mahita, tangiang ma,
Tuhan tangiang nami. Rap mahita sonari mandok tangiang ni Tuhani ama nami di Banua Gijang. Sai pinol badia maguarmu, sai Roma ada jaunmu, sai sahut malomoni roham di Banua Tongon songon ergodeng Gijang. Dalam Tuhan sepenuhnya penganom nami setiap hari. Bersama salah nami sompanesa nami. Disalah niak kepersalah Tuhami. Dunia ulang tugion kami tu bangun cunan. Alai balua mahami sian pangago. Amin. Ale debata nasun basa. Pasingot matu rohan nami, nahulan satokin sambing dongulu nami di tanoon. Jalan na sototu do teki di hama matian nami. Upagi do hami tuho, saya didongani ton di perbadiai mahami totong. Asa togu haposyon nami, kot pakirimon nami, jala bagas holong ni rohan nami, mida sude dongan. Saya songoni mahami pasolaton, lomoni roham saleleng ni ngoluon. Jala dung mate hami sogot, papungu jala pasada mahami dot sude akadongan nami naung manjoloni hami di bagasan hamulianmu namar hamulioni marhite Kristus Tuhan nami. Marhite sian asini rohani di bata saya maradian madongat tahun dot sude akadongan naung monting di bagasan dami ni Tuhani ro di saleleng ni leleng na. Amin. Di bagasan guarni ama dohot anak dohot ton di porbadia. Amin.